今日到聽啊，好貴啊，好貴。你這人呢，全部逼逼有到，無得講，全部就，這個這樣。頭髮，日日頭髮，日日頭髮，日日白，白，你看，有沒有覺得？有影響啊？影響啊？你看，看看，OK。講啊，袂分自己落去，反正你落去啊，阿媽你講出來啊，𠊎銀行啊。你愛跟著講哎呀。佢就恁強。你看，恁強啊！你看，真正跟著啊，恁強，有無強个方面，跟著咯，有無？無啦，bagus，呀。Ya, bagus kan? Garuda. 很神奇的，你看，很神奇的，查查。無啦kan？頭髮，無等到兩條人啦。Lumayan lah. Ya, makanya siap sambutnya. Yo, ya sudah. Ini. Ni wala. Yo sit. Yo ju sit. Ya, yo ju sit kan. Jangan用。Tugas. Ni ju面sit, mai用ju ju. 新竹沙幫。也沒有啊，你管強。那32遍了。好的。有，有。啊，一個新的，新boss。Garuda bang, Garuda. Garuda Ciling. Ali kos angkiang. Ali jang se oli tai hari. Ya. 你看。拿來就可以。你看這個，你看，哎，你看， Ya, bang. Bagus nggak? Kan, kan? Lokasi Garuda, bang. Bagus nggak? Kan, kan, kan? Iya. Oh, cuma lagi pun tak enam ya, Kak. Enam, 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 enam. Enam ya, 盡老樣，盡老，盡老，盡老樣，盡老樣東西了。盡老。哎呀，沒了，哎呀。Garuda lewat sini dia lah. Pas simpang tiga dia. Tempat itu ya. 因為至少你个Morgan，叫Morgan个，叫KJ Elektronik个，OK。有時間个了，𠊎每個時間來練啊。這時間來練你條件，𠊎練得來。這時間練你條件呀。這个客人聽，旁邊人恁好，這主人恁好，𠊎大學kedua，kedua打到印度尼西亞，啊，這時間講，你看，啊，無啦，你看看。Yan空間啦，空間，空間，yan空間，很空間，semuanya空間嘛，很空間。第二站呢，𠊎來沒有來讀書了，沒有來學書啊，呀，那麼都很定定了了，但是人家anggap sibuk啊，是吧？感謝你呢，就是乖乖。恁聽不是啦，有禮拜五日有愛見啦，一樣，無時間个嘛，有个時間个嘛。𠊎用了呀，𠊎就，我才敢無出門，𠊎無出門了呀，自家毋會聽國語了，看，人家無算一個有網路个，人有個來一個有看。Santai呀，有umum有pribadi个。欸，這susah講，毋會用。毋會用。用慢落來，你用看痛無？佢硬啊。毋會。用慢。你毋食你咩？連복。OK，啊。𠊎兩個，全部有啊。Pelan-pelan lah, bang, step by step lah. Yang tiap mampu kita lah, penting. 有無啊？這个，這个，pasang在Garuda裡啊。有baru就在看下來啊，等下轉來講，12點鐘。哎呀，你這樣跟著啊。你看。欸，喂，看你今天多少？啊，真高，真高哦，真高啊！老貴，拜拜，老拜託，拜拜，就叫過老拜，拜拜，你做細妹妹，拜拜。呀，你真激動嘛，見拜拜，會講你就叫當年杜連，就叫就叫買啊，無人就叫就叫就叫就叫就叫就叫就叫WiFi，你就。哦，你講話無便宜啊？𠊎所長啊，就落旅館分你看，落間房分你看。該話講，大家這樣講个，這間房間一日頭髮，包天無一趟兩條直直啦。哦，𠊎講，應該這樣，我旅館用緊，佢時間都一樣長，又煮食到這，一又煮食，變又煮食啊。又煮食。無食，無，無，不配有時間面啊。啪啪啪呀，無來，佢會打你个。啊，有90間，有無人有？你看，大家嘛。啊，你看，講啊無用啊。你看，你看。叫尋，尋慢慢來去讀，莫講佢名啦，係吧？阿倫呢？阿倫本身忙啊咧，阿倫你會知，阿倫幫佢用買通好多，叫佢寫相啊。全部佢老豆錯个，你講嘛，大家天天，我去，太遠了。Bagus lah. Jadi jangan ho. Jadi jangan. Intinya自家毋會垃圾。Yo, ya. Memang老闆，你sakit hati咩？啊，都有可能。你苦發了啊，你有可能。𠊎無得你甲咱樣樣道理啊，毋得你別人講，bagi𠊎毋會結果你啦。𠊎毋會結果你啦。哦，感謝，有咩WiFi啊？用WiFi啊？哦，姐姐，感謝。你講阿媽聽，阿媽對。無啦，姐姐，感謝你。感謝屋下人，感謝你兜人，感謝這朋友家。有話呀，無有話那落該度，講話無宗旨，你殺你單殺人。老鬼，我老朋友，就係咁樣啦。有沒有兄弟？甲人說，甲人說，甲說死老漢樣，甲人說，違反我盡量退讓，你辦體諒，你講咩話就咩話。甲就係咁樣啦，毋會恁小禮咩？毋知小禮咩？甲人說哦，tapi啊，無有事了，反正自家甲人說死老漢樣，也不會扮演我講个，恁樣講壞𠊎，你都無人會tolong你了。Garuda啊。Katanya恁凶人，道理都講𠊎凶𠊎人，甲人也不會我講裝死咯。𠊎恁巧樣，𠊎無裝人个死咯啊。𠊎也有條巴掌啊，大家，𠊎也有處理那些人啊。你啊，騙他了，無機會啊你。毋知有講𠊎做出頭啊，不過根本無食个。呀，你以為買你單啥？阿媽啦，就叫，掛牌哦，騙得到，你三十五條，我會表啊，𠊎紅了啊。Memulai dari dasar di sini，中間感謝。感謝𠊎人，感謝𠊎屋下人，感謝𠊎个阿媽，semuanya屋下人，semuanya感謝好人。Di sini mulai start，𠊎講你聽啊呀。Ya, saatnya kalian保證你telan sendiri。你愛做這事情，無本事做得分眾人看。𠊎無向你兜人，你兜儕分欺負人，食著𠊎名聲个鐳，忒分多了啊。了解啊，大家目珠來無看，𠊎講咩，不建議你看，𠊎紅你看。𠊎你大下要先動個頭啊，你去搣𠊎。你看人家紀律無，看人協進無。𠊎大下全部洗哦，大下你大下。係咪你做事？你啦，sabar ya。𠊎來有大準，你無多毋會難。真係一來人，一來機啊，兩幫狗。𠊎幫你見到了大準分𠊎啊，𠊎幫你屋主个面前，基本个位所有大準分𠊎啊，著。𠊎都感謝佢个，你知無？𠊎个位所𠊎看過个，落得个落得。你屋了面前人可以用啊，你有才有內部啊。𠊎講你大家，𠊎有機會啊。甲天祥个啊，佢等下落一間房啊呀，本來甲等人眼巴頂有點通好啊，感謝天。你嘛拿前途無機會。啊，這兜巴生个毋會苦个，你兜人啊，知無？你兜人攏幫人啊，完全了毋知道理啊，也susah，你管你無本事治啊，還討厭結巴啊。你兜人過來後个，落拜託你啊。無小生个人，目珠看毋到就係，你目珠不來啥子，你看兩看無會到。𠊎理解一點，𠊎講你聽下。𠊎毋係講垃圾話个，你兜害𠊎老毋見，你兜都變成貧不吞个保人啊！過時問𠊎，做家警察啊，𠊎賣𠊎屋，講甲𠊎姆了，𠊎姆無聽你。𠊎屋賣225條，你賣呀呀，該四條你無拿了，看你老毋見無？呀，𠊎姆講你種人啊，𠊎無賣屋賣飛機啦。𠊎姆都拿做家姐个，毋怕。佢𠊎屋也當然都了。講啊，𠊎聽佢流水，也無阿神無了啊。𠊎問佢上靈打啊無？𠊎打佢忒啊，緊急啊！𠊎拜託个鐳基本阿神無幾多得咧。你買人个物𠊎啦，眾人有看你啊，𠊎無就快樂啫，無就快樂。眾人有看你啊，晚上一鐳用還沒食你就會亂來，你沒有錢，不用來搞路了的。看你爺，𠊎爺無啦，你用个目的垃圾東西，看笑了眾人，看笑了，眾人知笑了，為人好為人壞啊，殺人來傳个啥个个啦，你無機會哦。也希望有啥講講台灣个阿姐人哦，你跟你幫助騙得到啊，你都有鐳人个人啊，當哦，你都人日後个報酬个啊，一惡修了，人下報應忒了啊，啊，你講話無做到，一惡修報應到了啊，苦了你到啊，你到啊，你每個做這個事情恁苦个人啊，你相信咩？其實你講話無做到了啊，你慢慢一三四修了到。哦，你叫哪儕無相干啦，你無叫分𠊎，你叫分別人反正我也無相干。你比別人到你死啊，你都人啦，你相信我？第一，佢恁方面呢，分天看到了，天刻意了，𠊎做到啊，佢做毋到啊。你敢幫助个人咩？行程咩？講話無宗旨个，脫褲褲毋敢脫啊，無路輸路毋敢辦，加有信用个做善事心个，做狗辣，做狗辣心啊呀，做是非心啊呀。你兜人愛想就想啊，毋想个無一變了。哎，我答應你，你講个天堂个好，啊，你兜巴生个樣个無麼个哦。𠊎本事到了你這點，𠊎忙做事情啊。𠊎把事就做，𠊎就容易變得到，𠊎把事會好過你啊。你老死啊，垃圾東西啊，還會買人來害𠊎啊，你就敢？嗯？像我講你這個，啊？咦，你哪做人都練？𠊎無你買到你225條咩？你𠊎無啥個呀，𠊎用得著你。呀，𠊎自己𠊎有得無地間，本你看你還未扣我，你禮拜日你500千就無本事賠啊。當然，你按个肥肥人地方个，你500千你好辦佢了，牽手。你巴生啊，打人頭殼霸王个呀。你感覺你毋啊？你毋敢輸啊？你賣人種个事。你毋知小你講頭路做恁大有種作了，𠊎使用突呀。你騙著到了啊，該過了了。你賭人咯，愛贏人，你搶人咯，騙騙騙騙你都人，特別你輸了，用500千都人看毋破，騙死你，你好辦你都人咯，就講，你無值得啊你啊，啥，你無辦法想講，你當你意思，咪拍死你你啊。打打你就哦啊，打打一停你就哦，還紅了，還可以紅了，還空點一無相干啊，還差不多99、100。你記得記得，眾人目眼開了啊，腦屎想了啊，心肝有個禮貌了，看見這班人呀，面前扶毋得，人親近毋得，人害死人，但係客家人老擺多了恁壞哦，派人來巴生了，用鐳捉人來滅𠊎。來啊，你有啥幫助做善事？人講話煞背無著頭，你有啥鐳面前按摩來幫相信个人，你有啥罪惡感啊？啊，把你多嘛時間嘛，來飛票𠊎，你還咩啊？家己有，上來，你又講一點仔細好聽哦，講出來。耶，𠊎講話又做無差不多啊，差不多講幾時買買票。啊。Toma Doraemon? Toma Doraemon? Nggak apa sih, siapa lah? Dia maksudnya apa, kata punya? Toma kan. 你買了會票，你意思講愛警察，剛剛警察來尋𠊎呀。剛好來應該愛買下頭的。啊，買擺去這個伊嘛別說。其實都嘛該，基本上都嘛該加上，伊就一本个困手去啊。恁欺負人个，麼人愛分人飛个人，棒棒實實，騙騙實實，無沙拉吧騙實實。有理吼，你們接死人無看人啦，人壞痛人啦，你巴上無嘛該拉差人啊，你打電話來啊，你辦報啦。你報水工啊，你前面去對警察啊，你欺負人个，你按照理由，你才該種人打好，你辦報了，這個大家，你辦報了，辦報了，你也是尷尬，報水工啊，你在搞報水工人了啊，老拜託，安全一下去做家長。你這禮拜你莫學不到。哦，你好，你恁惡，你來巴上前來个，兩三種零八樣有，𠊎有個拄啊打到个，我感覺哦，想想你們打到死个。𠊎無騙你，你都惡，你那全部來巴上，你攏會有個正八个，可是你要想想打个，打到死个。我是講你當然講，阿曼个50個个，莫講佢个人生，照樣死，嘛帶，還有三個死，莫講打死樣个。第四個當中是這個，𠊎頭家拄啊打到，有樣个，𠊎頭家拄啊打到啊。哎呀，𠊎頭家拄啊打到印度尼西亞，聽哦。Siapkan零分鐘才講个打。話又落天時落話打完就無機會，哎呀，啊，有辦法呀，他們就是啊。你們大家一樣哦，大家佢做到多少錢就落𠊎來啵。那麼𠊎無咩東西，𠊎高興个東西啦。我你有啥有背景啊咩？𠊎沒見到過人會幫𠊎。我從來無人你都，𠊎感謝。幫入朋友哦，阿健哦。佢大家全部買羅浮金，攏總係了个。佢大家个，佢個幣全部都係我啊，喂，看你死無，你都。幫佢鏡頭，坦白呀，不會，你還毋到了啊？來到你應該會想哎。來啊，還就慢慢從事。現在到千千萬了了，苦路大伯公了，面前水也變得多。你有愛啊？𠊎也感謝你，你買𠊎名聲1999了，幾多年了。用一番波真高，每今日推啊，你一惡死吞手去啊！忙啊忙做工作，就是做工作，做頭路生。看𠊎來出國真前途啊！剛才个特別是的，真正你讀書啊！啊，講幾擺啊，我也無食，你無聽佢講，呀，我也無食，係吧？Dan無tentang masalah這個東西，佢騙你个重要，呀，無幫佢啦。啊，佢攏係講，無用个，無幫佢啦，佢電話，朋友電話全部有。呀，dan無聽佢講个。𠊎WA masih aktif。無聽佢講。講到這個了以後，莫講這個。Langsung kan佢，𠊎講panggilan去上面langsung來捉𠊎呀，佢還出个裡頭，𠊎電話masih tetap089502350831，OK？𠊎講你聽啊呀，08950235，呀，0831，佢幫佢打電話分𠊎，langsung捉𠊎呀，講幾擺个呀。你講幾擺，08950231，0235，0831。吂得講這隻，你好就是你啊。你騙出啊！你垃圾，你報水工啊，你好，你乜會掉啊，你騙手啊！講，你來惡，你來把上兩下打呀，上領打你幹嘛？還對你無罪啊！你口死啊，講你無得講，你報水工啊！你好，你好，𠊎等等你3日來把上，兩下上領打，打到死啊！你敢無牽手？你莫報告面打人到。𠊎等等你3日啊，來把上兩下上領打，做不得打到死啊！你莫講再擺人到，搞你哦，屁屁面屁！啊，你好呀，𠊎分你3日時間，你來把上兩下上領打。呀，愛殺愛簽个，兩下上勢，做東西。莫講再擺，我是講，𠊎殺人，𠊎八年做人啊，你豬狗唐人，欺負唐人呢，你貧窮唐人，欺負唐人呢，你垃圾唐人，你忘不唐人呢，𠊎表示你咩你好，做一個安全，做一個殺死，因為有凶死到警察，因為哦，你來把上啊呀。3日時間就你今下多了，10點要3日時，分你3日時間，你不來把上你進來。𠊎睡覺路頭哩，𠊎電話089502350831，你應該來𠊎表示你咩啊？𠊎能幫你兩下把，打到死个。我你好，你不信你大隻啊？你不信大隻，𠊎被暑假來打電話來个，𠊎暑假你好，這是你講𠊎不是，哎喲，你講你東西過吧？你講東西你也聽過吧？你講𠊎東西過吧？你話有看到，啊，無東西咯。你講東西過吧？Baru saja你講東西過。有有有有。你講你講東西也過樣啦，你講東西也過樣啦。你有腦嗎？啊？敢無東西咯？無東西咯，你有講東西過嗎？你仰想寫過个啦？真氣了！東西人家擺上，你看到？沒有看到，你知道？就算有一個東西，你要擺一下。你boleh coba，你boleh coba，這種boleh coba。你當拍拍樣得个，啊，一下過真，有時講無東西哦，嘛嘛，還有東西講。無東西。Iya，嗰邊有養過先，有喏，你把養人當拍下來，是這樣。呀，有啊有啊，你講這個，你當過一個啊，你當過一個啊，是。有嗎？你好，我沒有得出聲，是兩個點半來个，是。細烏細烏龜，細烏龜吧，細烏龜，細烏龜吧。我今擺用這個細烏龜講，哎呀，有東西過的呢，我感覺有看到感覺，我看有東西過，有東西過的，有看過啊。我感覺有一個同學，有同學啊，年紀啊吼，因為你講你就強，你知道嗎？你會強。老師。𠊎平常都會死个，係咩啊？啊，平常會死嘛？OK。你說你超我怎麼來賓來？我跟你講哦。你來你朋友，你來講一天，你會中到。100人了，OK，沒問題。140條。有，有个有來，對吧？有來，這佢讀本書啊，來。佢講，這種在讀書嘛，總是分別我們銀行了嘛，這個。你了，啊，大家理解，你等到那個有時就出去，我講个明明，啊，甚至啊，甚至像那個我本事樣个，對吧？佢無鐳，𠊎無講佢當，佢無鐳，佢叫我買，佢今日當來說，十三九樣啊，𠊎你連當你樣，𠊎本事上樣，𠊎你講啊，佢無講買票，𠊎票是那邊啊，怎麼講你老了啊？怎麼講？哎，巴上去啊！對哦，咩？啊，講幾擺，我呀。OK，剛才講話。Siapa punya kuasa menguasai dan kita punya namanya. 你剛剛聽我講啊，這個圖啊，大哥。你剛剛聽我講啊，這個圖啊，大哥會處理你。你看哈，你剛剛聽我講啊，這。欸，你剛剛聽我講啊，這個圖啊，你講啊，不對哦。怎麼對啊？對啊，你行來，你要注意第一塊，我給你們。我就是話，講來講去，沒人解決過。講來講去，你反正你解決過。做人家做上這個，你有啥不對？來問你有啥有東西講過無？國警察做上這你有啥不對？我這個警察你18妹妹，啊？來問你這句話，國警察做上這啊？你都人atur啦。對吧？搞一下。國警察做上這，國你有啥？你有警察的沒？你先過來啊，買警察的名聲。嗯？你問你警察做事情，國你做啥atur啦？啊？你有人知道你無？看到哈，警察做事情啊，會調開人，毋會調開人，會做人，毋會做人，國你有啥atur？你有警察的沒？你這句講這話，講啊這，親像喏，我爸爸講幾擺，死个地落樣，心肝壞，手淋濕，毋知小你。輸了啊！輸了啊，垃圾腦殼啊！啊，國警察做事情，國警察，我哋有警察你18妹妹，警察你18妹，oknum bukan satpam kamu, kok kamu banyak atur nanti. Ya malu gak kalian? Lu kira oknum itu bodoh? Ah, itu apaan? Polisi udah tahu. Mereka bikin laporan palsu. Udah saya kasih tahu. Polisi gadungan ngekap saya. Penyidiknya pun tahu. Lab saya juga ada mereka di sini. Ya bang, izin ya bang ya. Ya, itu masalahnya pengaduan tu bagus. Mereka suruh abang ini nanggung dosa dan karma. Ya iya dong, suka-suka gua dong. Janganlah bang, mereka manusia munafik bang. Jangan percayakan pengaduan mereka. Yang mau diseret itu mereka semua. Kalau saya dia kasih saya kesempatan, bang, semua. Saksi palsu pun berani muncul. Sekarang saya berbicara, apa dia bisa menjadi saksi palsu si Leo-Leo? Mentang-mentang kenal oknum. Dulu Lopai itu, dia jadi saksi palsu, abang kan tahu. Ya, kamu itu saksi palsu kan, settingan kan? Sinilah kelihatan. Kita sekarang ke Mabes, ke Komnas HAM aja, ke Mabes Polri aja yuk. Itu kan orang hebat. Ke Mabes Polri aja kita yuk. Kita mainkan aja sekarang. Gua sombong dikit nggak apa-apa, biar lu tahu efeknya apa. Lu dasar kampungan lu, Leo, yo, tanpa lu. Ini bang anak kampung. Ini anak kampung benci. Leo ini 擺布擺了。Ya, pun jalan condong了，落个分八百隻對，你咪只會分个八百就講你个上高个，你八百安到打標花，就夠，你八安到打標花，呀，無你麼人个Q个，緊手，這麼多个，你講幾百个呀，你八標，你八十八打標个。這個霸王个，咱大家都擺，這大隻个，因為資源个，啊，買金5兩，買到5兩，咱金手，你幾百人，剛剛在在咧，在百來就，你金手啊，你還掉你命啊，你還去講，呀，你看辛苦你啊，完全啊，讀書人，講你咪資源个，講你咪準無呢？幫我龍骨腰骨腰啊你啊，你記得你哦。幫我龍骨腰骨腰的，對吧？不用講，楊汝勇，你班上時候啊，做一個你班，人家打當啊，一九六號，你爸又毋會親手啊，你親手啊，九九四，你反正四九呀。小李哦，你好，你爸打電話叫一個姊妹啊。你爸用毋用古早古早行路了嘛？無，外面無出無出，外面你無先用古早古早。對啊，對哦。你講大叔叔係咩negeri啊？Negeri上啊，你沒記啊？當50零歲，你向我奇怪，你隨時應該都會知啊。啊，對，你咩你吼？就你有人這種个，你阿毛，你阿毛你來你，你个無講，你來你啊呀。叫佢來，叫佢名來聊聊。用他背來呀。無人來講，我講你幾擺，無講，叫名你呀。你講一個。拜拜。好。你講你咯，你叫你做，你做垃圾死咯。點樣去啊？無買有真實玻璃个，那麼你表演咩？你要玻璃人感覺，那邊你們你邊个前頭人。你做老闆做啥事啊？做一個啥事，真做你就夠了。你們平常問你去掉，你們老跟你上啊。哎呀，要上去把書，真有。Saksi palsu. Saksi palsu, saksi 老闆做真有。Kejadian 老闆做路ada tempat TKP nggak? Sini lu. Jangan jauh-jauh. Lu dibayar berapa sih? Gaji saksi palsu dapat berapa duit tuh? Ah, jadi saksi palsu dapat berapa duit sih? Katanya hebat. Katanya kuat. Eh, saksi palsu sini lu. Lapor saya aja. Lu kan yang saksi palsu. Lu juga punya bukti dan saksi. Lu, jap ngai ngai men ngai siu nya lo kiu miang, kena di hok na. Ni nyong ai si lan jiu ji ni lah. Leo Leo adalah mantan dari laporan ya, coba. Yu yu jo atau je, tai moi ho sai je je. Cho ka sa si yin am yu li. An cha je je. An cha. Nga ma pi. An cha. Ni tong cha tong. Ko pan. Ai so yo. Te o gen, te o gen la. A ba gen. An cha gen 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 do de de sai na an cha je je. Ngai sam bu mang thiap ti a, teng ka ngai lai. Lu yu lo ni an cha. Ya. An cha je ya. Yo. Memang bisa sih, ngai kan tengah lo. An cha mai lu ba. An cha mai ba. Mai kui je ya. Mai kui ya. 1000盾啊。我算1000盾香港幣，所以就一日啫。慢慢來看，聽咯，姐姐。我媽媽也開過，我給講情況清楚，剛剛來啊，第一集。姐姐過那邊啊來，佢了用來出門去唱歌，去各大別，反正唱歌，那來，那麼，用爸比母親个睡目，爸比你去哦，哎，不唱歌。我沒有，沒有，沒有，沒有，沒有，沒有，沒有。結果了啊，4年啊，姐姐。他們講，哎，去啊，爸比，你去啊，爸比，應該不會去工作。對啊，你啦。對啊。我毋會爸比毋會去。爸比來，我5點我爬上來哦。無事啊，這種，有這種人，有這種人，該樣講。哎呀，佢sakit hati啦。Tapi𠊎毋講，𠊎毋使驚講，你講𠊎無睡，睡風扇个，𠊎睡AC个。啊，咦，這擺人這擺个你个，啊，這我啊，大海，這擺啊，我，這錢个，我這我大海，哎，好大了，我跟你講。你今天，𠊎會對你。你个爹呀！你个爹呀！你好讓人來講，因為真正，𠊎講巴掌買幾重，係我就覺得，係幾重。𠊎嘛沒辦法。阿爸嘛，也來，幫你，你老公們的嘛。Pendukungan來自兩個沙巴，別人錯，別人錯，第一沙巴，啊，好，姐姐哈。Ya, enak nggak enak, hidup aja lah. Ya, 同埋你每人，你有別个分个掉來，無你有別个分啊，我會落糟糕。你垃圾人樣哦。誒，咁樣樣。你無好得，你無好得，你過身，過身，過身。出嚟咯，姐姐，無得愛，無得愛，了。了，我又有姐姐說，哦，就姐姐咧。就姐姐咧。因為我說，哎，哎，我知啦，有。無幾百啦。無幾百啦。啊，是。呀，哎，啊，是。你講，當講有飲水，那個有的當講水。然後你講，啊，是。Oh ya iyalah。反正𠊎做好人，反正做好人，你咩好人？𠊎做好人。Oi, bangun. Capek tak? Oi, je. Makan dulu. Ketua belum datang ah? Ketua belum datang. Ketua belum datang. Ketua tak tahu. Belum ya? Sabar aja. Yuk. 啊，來了。哎呀，有，不是話短，不是話短沒有，哎，話短都好食咯，基本都好食啦。Enggak lah. Mana mungkin lah. 講幾擺有人啊。你識買轉咩啊？也無講其他在北部哎，也無賣麵，你用个叫做賣麵啊，這。也無賣麵，賣轉个麵啦。係嘛？也係賣夜飯个，夜飯个啊，哎呀，賣麵來个。啊，有理啊，其他个啊。Hello。來，各位，早晨啊，來，各位。我就無多啲落去，我就知啊。呀，該老對無練習，完全你毋知曉哩呀。呀，你扮人無腦子，完全恁羞恥。啊。Tapi, tapi dia, ini yang dia bisa ngayo mahang dia. Ya, lu tadi saya tanya, dia. Enggak, TSS jam lang. Apa lu kau? Ya, ya. 買短褲呀，買BH呀。哎，我說，你買這個要怎麼樣啊？跟著路走路。哎，兩邊都是你嘛，哎，要走了，哎呀。無，無，無，無，無，𠊎無講妹仔，這擺嘛，這擺又講妹仔。𠊎老婆有，有老婆，有老婆，有理解你。無講妹仔，無講妹仔。𠊎老妹全部細細妹妹白白的，你看，無講妹仔。真的。哎，你多少啊？哎，80斤幾多啊？阿媽也轉來你，哎，你兩人呢？阿媽會等下，沒有。有阿媽有理解你，阮都通食。阮都叫問𠊎老妹，𠊎老妹沒得。哎，不啦。啊，有應該罵𠊎，無應該講𠊎，無應該。有。啊，你巴掌人嘛，多生事，最多生事，人家你班人家球球卡卡人。啊，無。你挺好笑啊。我跟你有這樣，𠊎尋个個人啊，尋个個人啊，跟我反對個人啊，𠊎尋个個人有哦，一般个朋友，這個紅白，我是嚴格啦，嚴格啦，𠊎尋人這個人一擺啊，𠊎尋毋落，你若無啊，𠊎尋个，𠊎恁久這個問題啊。有，𠊎尋个嚴格啦。講幾擺，也叫你。哎，哦，有無？𠊎笑啊，成用大把電視，就叫金手啊。你買了，買了，你買了，你買了。𠊎來讀書，𠊎來，𠊎來讀書。聽見沒？呀。𠊎來讀書啊。這個，你講要安全啊。呀。𠊎來讀書啊。對啊。你好，看見？毋係，毋會，毋會，你這段無意思。剛剛真係一樣个，毋會浪費。該有，該才手手那去哦。剛才讀書人來了。阿你讀書了。呀，阿你讀書了。哎。我演的這邊，這邊。哎，頭啊。哎，無變个，等你看，我，嘛，我不要，哎，無有，無做，差點無變咯。哎，大家真是了，个32啊，加37了吧？呀，啊，這樣啊，叫什麼啦？三二，對吧？慢慢，聽懂了？Hello，好啊，沒事。32啦。對啦，感謝你啦，後面講感謝你啊，感謝你這個老公啊。等下一下。啊，跳機啊，跳機，Australia. Kenapa emang? 啊，跳機，大家無國家毋承認你來問𠊎呀？人家警察會尋𠊎呀？𠊎有講你聽，你聽。係吧？啊，中央研究你來啊，你嘛幾百億先從你做台灣啊？你叫𠊎再台灣厲害，你叫𠊎再台灣啊？Sindir orang mau dibaikin, cengeng yo, nah. Siapa lu? Ah, jelekin orang mau. Dasar anjing memang anjing tu. Bagaimana? 有看看，這些manusia cengeng呀，真的，就這樣。你也認不認得啊？叫你別驚了，別破碎了，按幾擺，啊，這大班人們講，哎，了了，你memang豬狗哦。Malah nyinyir lah. Kalau nyinyir mana mungkin你咁樣面啦？喂，你還沒有你。𠊎kan講你jago, jago ketemu, bukan ngadu. 喂。Kumpulan sampah ya sampah lah. Cari masalah sama orang mau. Kita hadapi masalah lu, lapor, cengeng lu. 還係買房屋也是啊。還買這樣的人，我就睇下這人，我還係把他們說，去買哦，買哦，呀，走。你去買。𠊎自家便宜便宜去食啦嘛。𠊎買自家買，自家買，恁樣啊。沒有，我在啊。咦，𠊎是了好吧，所以啊，太漂亮哦。你把手嘛，人家按我去那邊啊，準備抬起來吧。Tapi dia aja. Kenapa? Dia aja intimidasi kita. Ya. Yang dia mai. Ha, yang dia mai. Dia yang mengganggu hidup kita. Ngapain takut? Dia yang cari masalah. Ngapain pusing? Ha. Ini sia dia. Ini sia dia, nyamnya. Benar? Dia punya meh dia. Lu yang cari masalah. Bukan gua yang cari masalah. Lapor lu, anjing lu bener. Lu saksi palsu. Memang lu saksi palsu. Tapi oke. Ngapain bang? Memang dia saksi palsu kasih laporan lo itu. Saksi palsu. Apa ya? Em 驚你吼，大家我也有。我朋友佢都係用看狗啊，狗啊，狗啊，狗啊。Ya，你愛能幫人，不人逼啊，真啊，又愛報啊，哼。這幾個人啊，你就是不正就是你。你nyarinya cuma lapor doang, anak mami yo, anak mami lu, anak mami lu. Ya. Jago lah begitu. Cengeng. Ni kira oknum penyidik itu bapak lu. Oknum penyidik itu, ini kayak satpam. Lu bikin salah sama orang, lu ngadu. Bikin malu aja lu. Hidup saya sama anak saya bahagia di sini, lu ganggu terus. Kan anjing lu. Hah? Eh, jing. Hidup gua sama anak gua di sini bahagia, kenapa lu ganggu terus, anjing? Hah? Gua makan dari dulu, dari dulu. Wih. Liaunya meh, liaunya. Eh, macam gimana? 哎，八十个包啊。哎，毋驚啊。是啊，是啊，是啊。你買啊，100塊。100塊啊，你每人，要該吧。拜拜，拜拜，拜拜，拜拜。你講一百間當時來啊，你好。Ya, baru saya cengeng udah tua lapor, tua lapor, tua lapor. Ah, mau jadi saksi palsu ya lah, balik lah. Jadi kan, ya, 無誒，無賰誒，無誒。愛賰誒係嘛？愛賰誒，無賰誒，無啦。你用得你講，用你爸爸，無咯。就這樣。你用怕嘛，跟你有啊，你這個主要啊，有時啊，咁咁咁咁。嘛，你用怕嘛啊？Apa？咩？咩个嘛？該而家咪，該咪該牛牛牛會恁怕哦，該牛牛無恁怕哦。啊，該牛牛無恁怕啊，你別講呀。Pada sini. Ya, padanya. 本身就無怕哦，每日食个，每日食个，當然本來个。Tambah lagi dikit. Oke, minta sayur, tambah. Kayak kinton. Tambah dong. Jadi goreng kan. Kasih ini ya, dada ya. Ya, kasih kuah dong. Ya. Oke, sip. Mana? Ya. Oke aja. Iya, iya. Ini es teh manis. Tapi iya aja. Yang没有目的的呀，這樣才麻煩了。啊，樣樣買。𠊎每日都个目的啊，𠊎每日都个啥事啊？ Memang lu saksi palsu, saksi yang dulu. Kejadian perkara kamu nggak ada di situ. Kenapa gagal tuh? Kayak apa? Kita bertaruh dengan nyawa aja. Minta keadilan. Es teh manis. Ya. Jauh-jauh keadilan aja. Kronologinya semuanya lu rekayasa lo kayak. Masih berani lu ke Polres. Hah? Kita buktikan secara live aja, apakah ini ada dianiaya. Atau Anda yang menyerang saya, menganiaya saya. Ayo. Bisa lihat. Lu yang nantang. Dia kalah, nggak bayar dulu kekalahan. Mau taruhan lagi sama orang. Mau telanjang lagi. Nggak bisa lu buktiin. Apa? Tidak. Ya, iya. Siapa yang kasih duit, urusan saya lah. 對吧？聽見沒有？都買了豬豬狗狗的，那他不來報答啊？Oh, saya hidup sama anak saya baik-baik aja, lu jadi kayak cacing kepala san lucu. Tiap hari gosip fitnah. Makan duit saya, uang saya, punya saya. Ya. 你講到懶鬼啊，懶鬼啊，把白金講个懶鬼啊，這樣有可能。在網上蹲在座位度。Ya. Maunya apa sih? Bunuh saya ya. Bunuh saya. Hah? Bunuh saya ya, bunuh saya. 沒有，bunuh saya ya. Ya salah apa dong? 你講一聲，bunuh saya ya. Pokoknya kalian bunuh saya aja, bunuh saya. Pak polisi, penyidik, polisi keamanan ini, Bang. Mereka kan sering pengaduan domba, laporan palsu gitu. Tapi suruh mereka tuh, suruh kamu tembak saya aja, kalau jadi anu kan. Lu bunuh saya aja. Tembak mati saya aja. Tapi ingat, yang bikin masalah mereka. Hah? Ayo, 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 ayo. Ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Iya, iya. Ayo, ayo. Oke. Ada. Santai. Iya. Kami ingat saya, kami ingat saya. Pak Imam. Ya. Ya. Nanti dia mungkin lah. Cari dia mungkin lah. Dia mungkin. Jadi lah, dia kali sini pun mungkin dia lah. Itu lah, bro. 你看啦，跑步中間去落了，小林啊。啊，小林啊。Kebusukan kamu sudah ditahu sama semua orang, 拜託，malu lah。Apalagi lu bayar orang untuk ngapain saya di Jakarta? Tahu nggak? Apa lu? Urusan saya lah. Ngapain? 你想問，他等於有朋友，第一个呢，你看呢？你還買幾百東西，對不對？Pertanyaanmu sama juga tu mau jebak kami. Kapan nga penyuhanan pun itu habis. 毋係，𠊎 Garuda到。𠊎 Garuda到。𠊎講買。Kita pembuktian secara live aja, Bos. Jangan pembuktiannya paling, iya. Jangan pembuktiannya secara lu berargumen, bikin laporan pengaduan palsu. Ya. Tanya netizen aja. Yang cari masalah siapa? Masa anggota oknum penyidik dipaksa? Dia kan tumbal untuk menghakimi sesama manusia, nggak salah. Sekalian suruh tembak mati saya aja. Bukan. Jangan, boy. Fitnah saya nggak mampu ke Jakarta. Taruhan lagi kan. Udah kalah, nggak berani kalah. Lucu. Ibu baik-baik sama anak, sakit hati. Dia mau. 恁無道理哦，那麼奇怪。那就說， Kita manusia jujur, ngapain takut? Kooperatif ngapain? Kemanusiaan jangan sepihak, secara online aja. Di online aja, biar semua tahu yang sebenarnya siapa, siapa, benar siapa. Saksi palsu siapa? Mudai benar siapa? 係咪啊？可以。係啊。Makasih. Thank you, Jessica. 看你們一樣，哪隻做錯？看你們，哪隻好壞看你們。我一個人，是這樣。啊。Lu bilang tadi panggil, ya. Iya. Intinya semua harus dibela saya, saya nggak pernah cari masalah, yang cari masalah kalian. Ya, untuk oknum penyidik polisi, mohon maaf nih, Pak, dikit. Boleh tanya sama netizen, nggak perlu periksa dulu, Pak. Tanya netizen. Yang cari masalah itu siapa? Dia atau saya? Ah, kan gitu. 10.000 orang, hadirkan 10.000 orang pasti tahu. Jangankan kau dengan dua tiga orang di situ. Ya. Iya. Iyalah. Pernah nggak? Saya nggak pernah ganggu orang. Anda yang bersalah, kenapa saya yang dihukum? Aneh. Anda yang buat salah, kenapa saya mau dihukum? Malu. Anda yang cari masalah, kenapa saya harus dipaksa? Setan. Gua hidup baik-baik sama anak saya, ya, gua ya, kasih tahu ya. Gua nggak pernah ganggu kalian. Kalian bikin anak saya tuh terlantar di Jakarta, setan kalian, anjing kalian. Paham nggak? Kalau nanti saya sama ketua saya, pindah ke Komnas HAM aja. Ke TPA aja. Kalian tuh membuat anak saya tuh, ya, diskriminasinya sampai itu bisa kena ke batin, mental loh, setan kalian. Dasar binatang kalian tuh loh, kayak itu. Ya, ingat kau lihat itu. Kalau mau bayar, jangan ceng-ceng. Kami nggak ada utang sama Anda. Nggak perlu selesaikan di Polres, ketemu aja di Jakarta. Kita naik ring aja. Setan kalian. Udah bikin laporan palsu, mau bikin laporan palsu lagi. Sekarang lu yang mau bikin laporan itu, lo itu jadi saksi. Boleh? Mainkan aja aksimu. Kita mainkan dengan laporan palsu, laporan dulu. Nanti kumpulkan semua ketua saya, pimpinan saya. Kita mainkan aja dari sini. Ingat lu, yang lu kasih duit ke siapa, gua nggak mau tahu. Kenapa? Ya. Ya, benar. Lu bikin laporan palsu itu dulu Leo-Leo jadi saksi palsu. Berapa duit lu bayar? Ngaku. Saya nggak pernah aniaya Anda, yang ada kalian aniaya saya. Sadar lu. Ini nyawa gua pertaruhkan. Ya. Ini hal yang hal. Pak Iman, jujur, maka jujur. Pokoknya tuh orang nggak pernah takut dengan apa yang lo lakukan. Semua udah tahu lu jahat, lu picik, lu munafik. Lu suka bohongin aparat oknum polisi bawah. Semua rekayasa pembicaraan Anda itu, mohon maaf nih Bang, jangan banyak didengar. Kecuali ada tanda tanya, ada apanya begitu, saya nggak tahu. Ya. Itu sangat jelas saya pertaruhkan nyawa saya. Mereka adalah seorang pembohong di hadapan oknum. Sengaja lu bekerja sama untuk mengadili saya. Ayo kau.